Сывлӑх сунатӑп, Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ Мальвина Петрова паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Иван Яковлева халалласа Чӑваш патшалӑх университетӗнче Пӗтӗм Раҫҫейри наука конференцийӗ иртрӗ. Укҫа пур хута ямалла. Шупашкар хулин депутачӗсем ҫӗнӗ проектсем пурнӑҫласшӑн. Хӗрарӑм куҫӗ тӗслӗ тӗнче. Чӑваш наци вулавӑшӗнче хӗрарӑмсем ӳкернӗ ӗҫсен куравне йӗркеленӗ. Паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей хӑрушсӑрлӑх канашӗн секретарӗ Николай Патрушев ирттернӗ канашлӑва хутшӑнчӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулу Сарӑту хулинче иртрӗ. Унта ҫавӑн пекех Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи Михаил Бабич та, округри регионсен ертӳҫисем пулчӗҫ. Калаҫу шӑнӑрӗ ҫамрӑксене ирсӗр шухӑш-тӗллевлӗ ушкӑнсен витӗмӗнчен сыхласси тата наркотик саракансен ҫулне пӳлесси. Яшсемпе хӗрсем яланах ҫӗнӗ пулӑм, ҫивӗч туйӑм шыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсене усал ҫулпа илӗртсе кайма йывӑрах та мар. Эппин, аслисен пурнӑҫ тути-масине пӗлекенсен сыхӑ пулмалла, ҫамрӑк ӑрӑва хура-шура уйӑрма вӗрентмелле. Интернет уҫлӑхӗнче пухӑнакан ушкӑнсем те яланах ырӑ шухӑшлӑ мар. Иртӗхсе пурӑнма, ҫынна сӑтӑр тума тата вӗлерме хистекен тетелсем те пур унта. Вӗсемпе кӗрешни кӑна ҫителӗксӗр, ҫамрӑксене пур енлӗн аталанма кӑсӑклӑ майсем тума тӑрӑшмалла. Паянхи кун Атӑлҫи тӑрӑхӗнче яш-кӗрӗм валли 40 ытла программа пурнӑҫланать. Михаил Бабич вӗсене пӗтӗҫтерсе ӗҫлеттерме пӗр тӗллевлӗ патшалӑх программи кирлине каларӗ. Ӑна ҫӗршыв шайӗнчех ятарлӑ саккунпа ҫирӗплетме сӗнчӗ. Республикӑра пурӑнакансенчен чылайӑшӗ паян патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсене нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсенче илет. Тӗрлӗ ыйтӑва пӗр вырӑнта татса пама май паракан вырӑнсене вара тата та йышлатма тӗллев лартнӑ. Мӗнле майпа? Кун пирки правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Паянхи кун нумай функциллӗ пулӑшу паракан центрсем хуласенче ҫеҫ мар, район центрӗсенче те пур. Чылайӑшӗ вӗсене ҫут тӗнчене ҫӗнӗ кайӑк килнине ӗнентерекен хутлӑ пулас, тӗрлӗ пособи илме заявлени ҫырас, куҫман пурлӑх правине регистрацилес тӗллевпе килет. Темиҫе ыйтупа пӗр харӑс пулӑшу илес текенсем пӗр чӳречерех тума пултараҫҫӗ ҫакна. Халӑха чупса ҫӳремесӗрех пӗр вырӑнтах мӗнпур документсене йӗркелеме пултарни савӑнтарать. Пулӑшусен шучӗ те ҫулсерен ӳссе пырать. Пӗлтӗр усламҫӑсем валли те уйрӑм чӳрече уҫӑлнӑ. Кӑҫал вӗсен шучӗ ҫирӗме ҫитмелле. Проекта пурнӑҫа кӗртме патшалӑх 500 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ чӳречесем Шупашкарта ҫеҫ мар, районсенче те уҫма палӑртнӑ. Ҫапла ҫитес вӑхӑтра вӗсене Шупашкар районӗнче тата Канашра йӗркелӗҫ. Ларӑва пуҫтарӑннисем нумай функциллӗ пулӑшу паракан мӗнпур центра ҫӗнетмеллине асӑнчӗҫ. Калӑпӑр, паян пур ҫӗрте те консультантсем ҫитмеҫҫӗ. Килекенсем валли вырнаҫтарнӑ хыпар хӑмисем те хӑш-пӗр ҫӗртре курӑнсах каймаҫҫӗ. Ҫитменлӗхсене ҫитес вӑхӑтра татса памалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев. Шупашкар хысни 189 миллиона яхӑн тенкӗпе пуянланчӗ. Хула пухӑвӗн депутачӗсем укҫан пысӑк пайне ҫул-йӗр юсама ярасшӑн. Республикӑн тӗп хулин хысни 99 миллион тенкӗ федераци укҫи килнипе, 90 миллионлӑх хушма тупӑш тунипе ӳснӗ. Тӑкаксене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерме, наци экономикине ҫирӗплетме, коммуналлӑ хуҫалӑх, вӗрентӳ, спорт тата культура тытӑмӗсене аталантарма ярӗҫ. Чи пӗлтерӗшли – ҫул-йӗр. Калӑпӑр, ҫак нухратран Сӑкӑт кӗперне ҫӗнетме 8 миллион тенкӗ, ҫул ҫинчи шӑтӑк-путӑка саплама 4 миллион ҫурӑ кайӗ, урамри ҫутта, парковкӑсене тата картишсене ҫӗнетме 16 миллион та 500 пин. Пӗтӗмӗшле вара кӑҫал Хӑрушсӑрлӑ тата пахалӑхлӑ ҫулсем федераци программипе килӗшӳллӗн Шупашкарта 752 миллион тенкӗлӗх ҫулсем юсаҫҫӗ. Хула бюджечӗ ӳснӗ май тавралӑха хӑтлӑх кӗртме, вӑрҫӑ тата тыл ветеранӗсен кил-ҫуртне юсама, хӑрушсӑрлӑх йӗркине сӑнаса тӑма хушма укҫа тупӑннӑ. Шупашкар депутачӗсен пухӑвӗнче Атӑл леш енче пурӑнакансене газпа тивӗҫтерессине сӳтсе яврӗҫ. Йӑлӑма кӑвак ҫулӑм 2019-мӗш тата 20-мӗш ҫулсенче ҫитмелле. Сосновка ялӗнче ӗҫсене пурнӑҫлакан подрядчике палӑртнӑ ӗнтӗ, килӗшӳ те тунӑ. Улшӑнусем кӗртнӗ хыҫҫӑн Шупашкар хула бюджечӗн кӑҫалхи тӑкакӗ 11 миллиард та 27 миллион ҫурӑ тенкӗпе, тупӑшӗ вара 10 миллиард та 972 миллион ҫурӑпа танлашать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Борис Андреев. Республикӑра пурӑнакансем Таса ҫыран ятпа иртекен экологи акцие хутшӑннӑ. Ӑна ҫӗршыври кашни тӑрӑхрах йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Енри ҫут ҫанталӑк министерстви пулӑшнипе ҫӑлавҫӑсемпе ырӑ ӗҫ тӑвас тӗллевлӗ хастарсем кӗреплепе сенӗк кӗреҫе тытса Атӑл хӗррине тирпейленӗ. Икҫӗре яхӑн ҫын 120 михӗ ҫӳп-ҫап пуҫтарнӑ. Экологи акцийӗсене хутшӑнакансем паянхи кунччен республикӑри чылай вырӑна тасатнӑ. Волонтерсемпе МЧС ӗҫченӗсем вара Атӑл хӗррине тирпей-илем кӗртме шутланӑ. Тӑван тавралӑха упракансене урамри ҫӳп-ҫап ҫеҫ мар, предприяти-организацисем шыва, ҫӗре сиенлӗ хутӑшсем тӑкни те, автомашинӑсем сывлӑша варалани те канӑҫ памасть. Кашни ҫыннӑн май килнӗ таран ҫут ҫанталӑка упрамаллине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Ҫак тӗллевпех кӑларса ывӑтакан ӑпӑр-тапӑра иккӗмӗш пурнӑҫ парнелеме сӗнеҫҫӗ. Канма килекенсене. Хӗррине вара яланах хӑйсем хыҫҫӑн тасатмаллине аса илтереҫҫӗ. Питӗ лайӑх юхан шыв пирӗн Атӑл. Ҫавӑнпа та эпӗ каласшӑнччӗ. Ҫӳп-ҫапне хамӑр каннӑ хыҫҫӑн пӗрле илсе каяс пулать. Пурте эпир хамӑрӑн машинсемпе килетпӗр. Вырӑнӗ нумай. Пӗр-пӗр полиэтилен пакет пуҫтармалла та пӗрле илсе тухмалла мусор контейнер ӑшне пӑрахмашкӑн хула енче. Ватти те, вӗтти те тавралӑха вараламасан ял-хуласем тата та хӑтлӑрах, илемлӗрех пулӗҫ. Ҫак шухӑша пурин те асра тытасчӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Александр Иванов. Нарӑс уйӑхӗнче Шупашкарта Ставрополь тӑрӑхӗнчен килнӗ арҫынна тытса чарнӑччӗ. Вӑл кунта наркӑмӑш сутнӑ. 4 ҫул каялла вара Украинӑри националистсен йышӗнче Донецк Халӑх Республикинче пурӑнакансене хирӗҫ ҫапӑҫнӑ. Халь ӑна нацизм шухӑш-тӗллевне сарма хӑтланнӑшӑн явап тыттараҫҫӗ. Следстви шухӑшӗпе 2017 ҫулхи декабрь уйӑхӗнче Ильин нацизм идейисене пӑхӑнса пурӑнаканскер социаллӑ сетьре хӑйӗн страницинче Германире националистсен рабочи партийӗн СС-хурал отрядне, вӗсен ӗҫӗ-хӗлне ырлакан суя информаци вырнаҫтарнӑ. Пӗтӗм тӗнчери ҫар трибуналӗ ҫак асӑннӑ организаци членӗсем ятарлӑ лагерьте тунӑ ирсӗр хӑтланӑвӗпе тискерлӗхне ҫирӗплетсе ҫар преступникӗсен тӗлӗшпе приговор та палӑртнӑ. Ака тата ҫу уйӑхӗсем ачасене садике вырнаҫтармалли вӑхӑт. Уйрӑмах ку ыйту Шупашкарта пурӑнакан ача ашшӗ-амӑшне канӑҫ памасть. Ҫулсерен ҫӗнӗ пахчасем уҫӑлаҫҫӗ пулин те черетре тӑракансем пур-ха. Юлашки 5 ҫулта республикӑн тӗп хулинче 20 хӑтлӑ садик хута янӑ. Халь вӗсен йышӗ 122. Хула пысӑкланнӑ май ҫулсерен ҫуралакансен йышӗ те ӳссе пырать. Ҫӗртме пуҫламӑшӗнчен 8 000 яхӑн шӑпӑрлан тӗп хулари ача пахчисене ҫӳреме пуҫлать. Тепӗр 11 000 ача черетре юлать. Вӗсен пысӑк пайӗ 3 ҫула ҫитменнисем. Уйрӑмах лару-тӑру Алькеш поселокӗнче, сад, университет, Ҫӗнӗ хула, Волжский 3 тата Лента микрорайонсенче ҫивӗч. Кунта пурӑнакансене ҫуркунлӑха та пулин ача пахчине кайма май туса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах вӗсене черетрен кӑлармаҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне 2 ҫул ҫурӑрисем пурте шкул умӗнхи пӗлӗве илме кайӗҫ. Чӑваш халӑхне ҫутта кӑларнӑ Иван Яковлев ҫуралнӑранпа кӑҫал 170 ҫул ҫитрӗ. Аслӑ вӗрентекенӗн ҫавра ҫулне халалласа Чӑваш патшалӑх университетӗнче Пӗтӗм Раҫҫейри наука конференцийӗ иртрӗ. Унта ӑсчахсем, студентсемпе аспирантсем, шкул ачисем хутшӑнчӗҫ. Пурнӑҫри кашни тапхӑрӑн хӑйӗн улӑпӗсем пур. Пирӗн халӑхшӑн ҫавӑн пек ҫын Иван Яковлевич Яковлев. Вӑл педагог та, ҫыравҫӑ та, ӑсчах та. Паянхи ӑслӑлӑх лаҫҫине 470 страницӑран тӑракан докладсен пуххипе паллаштарчӗҫ. Ӑна хатӗрленӗ ҫӗре Мускаври, Питӗрти, Ижевскри, ҫавӑн пекех Казахстанри авторсем хутшӑннӑ. Аслӑ вӗрентекенӗмӗрӗн пархатарне тӗпченӗ ӗҫсем тӗрлӗ енлӗ. Унта культура, истори, йӑла-йӗрке ыйтӑвӗсен хуравӗсене тупма пуррине палӑртрӗҫ конференцие пуҫтарӑннисем. Чӑнах та, Яковлев ячӗ питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ӑна пӗлеҫҫӗ пирӗн республикӑра кӑна мар, Раҫҫейра тата пӗтӗм тӗнчере те. Вообще, Яковлев питӗ пултаруллӑ ҫын. Чӑвашсен ятне вӑл ҫӳле ҫӗклерӗ. Паянхи ҫамрӑксене эп каласшӑн, кам наукӑпа уйрӑммӑнах ӗҫлет, тӗпчемелле, тӗпчемелле тата тӗпчемелле. Ун, да, вот мӗншӗн тесен вӑл, мӗнле каламалла, ҫӑлкуҫ. Ӑна нихҫан та, вот Яковлевӑн пултарулӑхӗ, вӑл ҫӑлкуҫ, ун шывӗ унта нихҫан та пӗтмест. Чӑваш наци вулавӑшӗнче паянтан чӑн-чӑн ҫулла хуҫаланать. Хӗрарӑм ӳнерҫӗсен ушкӑнӗн тивлечӗпе Кӗмӗл ӗмӗр галерея йӗркеленӗ. Пӗлтӗр вӗсем ҫурла уйӑхӗнче Андриян Николаев ҫуралса ӳснӗ Шуршӑл тӑрӑхӗнче пурӑнса ӳкерчӗксем тунӑ. Кӳлӗ-пӗве, ҫырма-ҫатра, вӑрмансемпе уйсем, илемлӗ тавралӑх. Андриян Николаев космонавтӑн ачалӑхӗпе, пурнӑҫӗпе, ӗҫӗ-хӗлӗпе кӑсӑкланни пӗрлештерет ҫак ӳкерчӗксене калӑпланӑ хӗрарӑмсене. Вӗсен йышӗнче художник пӗлӗвне илнисем те, ӳкерме хӑй тӗллӗн вӗреннисем те пур. Тавралӑха, илеме туйни киҫтӗк тытма хистенӗ хӗрарӑмсене. Музее кайса ҫӳресе Николаев вырӑнсенче чиркӳре пулса, ӗлӗкри чиркӳ, сӑрт ҫинче ларса пӑхса унта Николаев пек, космонавт Николаев пек ларса пӑхрӑмӑр. Николаев вылянӑ ҫырмасенче пӳртре пултӑмӑр, ӳснӗ пӳртре. Унта ларса пӑхрӑмӑр, сӗтел хулӗнче, сак ҫинче ларса пӑхрӑмӑр. Япаласене тӗкӗнсе пӑхрӑмӑр. Хӗрарӑм ӳнерҫӗсен ӗҫӗсем арҫынсеннинчен хӑйне евӗрлӗхӗпе уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Вӗсем хӑрӑк турата та ҫӗнӗрен чун кӗртме пултараҫҫӗ иккен. Ҫак шухӑшпа чӑвашсен пӗрремӗш художникӗн Алексей Кокель тӑванӗ те килӗшет. Светлана Кокель кашни ӳкерчӗкре этемлӗхӗн черченкӗ пайӗн шалти тӗнчи сӑнланине палӑртать. Хӗрарӑм ӳнерҫӗн картинисем арҫынсен картинисенчен уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн тӗсӗсем вӗсен ҫав пек нежныйрах, хитре, чечексем нумай ӳкерме юратаҫҫӗ. Арҫынсен питӗ мӗнле калас, контрастныйрах ӗҫӗсем. Хӗрарӑмсен вӗсем чунӗсем те ҫав пек ҫемҫе. Куравра чиперуксен чылай ӗҫӗпе, тӗрлӗ жанрпа тата меслетпе тунӑ ӳкерчӗксемпе паллашма май пур. Вӗсем ҫине пӑхсан хӗрарӑмсем ҫут ҫанталӑк илемне ҫивӗч туйни тӳрех курӑнать. Республикӑра иртекен куравсене тӑтӑшах хутшӑнаҫҫӗ маттурскерсем. Хӗрарӑм куҫӗ тӗслӗ тӗнче ятпа йӗркеленӗ хальхи курава вара Андриян Николаев ентешӗмӗр уҫлӑха пӗрремӗш хут вӗҫнӗренпе 55 ҫул ҫитнине халалланӑ. 19 хӗрарӑмран тӑракан ушкӑн Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи пӗр шкулта 10 кун пурӑнса Андриян Николаев ҫуралса ӳснӗ тӑрӑха ӳкернӗ. Хуть те ӑҫта кайсан та шывӗ-и вӑл, йывӑҫҫисем-и, унта ытти япаласем пурте вӗсем Андриян Григорьевич ҫинчен. Ҫавсене вӗсем чӑнах та кунта граждансене пӑхан та питӗ вӑйлӑ ӳкернӗ, нумай темӑсемпе. Унта пирӗн Шуршӑл енчи картинӑсем те пур, Андрейпа ҫыхӑннӑ. Унӑн амӑшӗ те пур, портрет амӑшӗ. Тӗрлӗ нумай питӗ чун-чӗререн ӳкернӗ ӳкерчӗксем. Ҫулсерен пӗрле пуҫтарӑнса ӳкерме май тупакан хӗрарӑмсем ырӑ йӑлана малалла тӑсма шутлаҫҫӗ. Кокель ячӗллӗ хӗрарӑмсен пленэрне вӗсем халиччен Турцире, Чулхула облаҫӗнче, Питӗр хулинче, ҫавӑн пекех республикӑри тӗрлӗ районта йӗркеленӗ. Ҫитес вӑхӑтра вара Крыма ҫитес тӗллевлӗ. Республика кӑларӑм валли Олесь Русаков, Александр Магарин, Андрей Шоклев. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ ача-пӑча радиовӗ «Деткидс» журнал, «Разгонпа ананас» вӑйӑ центрӗсем тата «Ҫӗнӗ вӑхӑт» типографи. Ачасем валли пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ ирттереҫҫӗ. 8 ҫула ҫитмен юратасша ӑста шӑпӑрлансене Мадагаскар суту-илӳ центрӗнче хапӑллаҫҫӗ. Пӗчӗк те пултаруллӑ пулмалла кӑна, унтан ытла ним те кирлӗ мар. Пысӑк сцена ҫине тухма ӗмӗт тытнӑ ачасен ӑмӑртӑвне пӗрремӗш хут йӗркелеҫҫӗ пулин те хутшӑнакансен хисепӗ пысӑк. Хӑй тӗллӗн е ушкӑнпа юрлакан-ташлакан ачасен пултарулӑх тупӑшӑвӗ ҫӗртмен пӗрремӗшӗччен пырать. Ачасен кунӗнче вара тӳресем суйласа илнӗ чи пултаруллӑ шӑпӑрлансен концертне йӗркелӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене парнесӗр хӑвармӗҫ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.